Hi hala tlhelo tinhlayo ta ha tlhe ti komba futhi ku ka vana lava nga hansi ka malembe ya 18 va ri wun'we ka vana va mune va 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 famba va wun'we ka vana va mune va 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 i mahlonga ya byala. Se xivutiso ku ta va ku loko ku ri ku i mahlonga ya byala, hi fike njhani ka ku vana va lava va ze va fika va tikuma la ka va va ku va ri mahlonga? Hinkwaswo leswi swa ha fambisana na nguva yaleyi hi nga ka yona ya Khisimusi. Se hi lava ku hi bula hi yona mhaka yo yaleyo ya ku mi angula mi ku yini n'wina, hi mi vona ongeti xiyimo xa muxaka lowu hi nga xi ololoxa njhani? Ma swi vona? E ni vula ku ku na vanhu lava va nga na swa vona Afrika-Dzonga, swa tiveka sweswo. E kambe ku na vanhu lava swi tivekaka ku na ku va ta dya yini sweswi ni nge le ku vulavuleni a va swi tivi. Se xivutiso ku ta va xexo xa ku hi huma njhani ka mhaka yeleyo. Kasi yo hetisela mhaka ni lava ku ku hi bula hi yona hi leyi ya ku ku na mintlhontlho ya timhaka ta switokofela. A mhaka ya switokofela swa hela, swa ala ku hela. Swa ala ku hela leswaku vanhu va ha ri ku tekeriweni timali hikokwalaho ka timhaka ta ta switokofela, va khomiwa nkuzi, timali ti lahlekile, un'wana i dye mali leyi a mi n'wi khomisi lembe hinkwaro, mintlhontlhontlhontlho yaliya. Se xivutiso ku ta va ku ri ku hi nga yi papalata njhani mhaka yeleyo hinkwayo, mintlhontlhontlhontlho yaleyi ku vulavuriwaka ha yona? Se timhaka teto hinkwato hi bula hi toho ku sukusela hi hafu ku bile awara ya 12 ku fika loko hi ta lamulela hi loko hi bula na Sesi Rose va hi byela ku tanihi Munghana Lonene FM hi lunghe njhani kumbe hi lungheke ku fika kwihi loko swi ta ka timhaka ta Xitsonga Music Awards. Hi tinyoka ke hi tswala vana a ha voni ku va kula njhani. Ha ha voni ku va kula njhani. Ni vone un'wana a kha a hlamusela siku rin'wana a ku loko wo pfuka nampundzu i dya vuswa u xava hi muroho kumbe u xava hi khavichi ivi i tirhise khavichi yena i xava hi khavichi ivi i ya a tavern i fika i xava byala byi nghena i mbyana. A ni tivi swi vula yini. Se a hi buleni mhaka hi akana hi akana tanihi rixaka hi ku tani, kambe i mhaka leyi lavaka ku vulavula hi yona. N'wina ve le voningani mi ni twile tolo ni kha ni vulavula na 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 executive mayor, mi se hlangana na tatani Xilowa. Tatani Xilowa hi lava va nga vulavula hi timhaka ta ku va nyikiwe ntirho hi executive mayor ku va fanele va vona ku mi kuma mati kwala voningani. Xiyimo xi njhani? Mhaka ma ma kuma. A voningani hi laha kusuhi ni la Agape a ti E. Ku te vamhani van'wani vanharhu hi ri studio 13, hi ri studio 1 a Giyani, va fika va vilerisa hi timhaka ta mphakelo wa mati. Se loko va tili ivi swi endla ku loko se meyara va tala tolo ni tlhe ni vulavula na vona ku ri koho ku hetelela ku va va tshembisa ku tatani Xilowa va ta va vona ku xiphiqo i yini. Se a hi mi tweneni ku xiyimo xi njhani kwaleyo n'wi mi nga kona kwala ka tindhawu to toleto. Na timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga na tona hi nga bula hi toho, kambe letiya ni nga vulavula hi toho hi ta vulavula hi toho ku sukusela hi hafu ku bile awara ya 12. Na sweswi mi nga vulavula hi toho no vula ku hi ku sukusela hi hafu ku bile awara ya 12 a hi nga ha cinci, hi ta va hi kha hi vulavula hi letiya ntsena. 0860 002 543 ndaka leswi. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela a hi koti ku n'wangulo wa wena wu ri yini. Nomboro nakambe 0860002543. Wo sungula hi loyi nhleka. Nhlikana vaxomi bali na muhumelerisi wa n'wina kokwani Cindana. Ahe. Tanihi ku nongonoko sweswi mi vula ku un'wana na un'wana a jamuka leswi a swi vulaka kumbe a xava makhavichi lama a nga na wona. A ni ta ku tanihiloko ya ka lembe leri taku muhumelerisi wa xitichi kumbe mufambisi wa xitichi N'wamugwena Sesi Chabalala Rhosi, hayi loko ku ri mina ni ri nexe ni nge ku vuli ku hina nongonoko lowa Afrika wa vulavula hi tokote swo tala na van'wani va nga va va tokotile loko ni kha ni wu yingiserile lembe hinkwaro. A ni ta ku hayi na lembe leri taka loko wu vuya ku cinciwa minongonoko a va hi tweli vusiwana va kite ni nga si vula ku amen. Loko e club a yi tlanga kahle nga cinci xikimi, xilungu se se rhosi va tshama va swi vula va ku don't fix what is not broken. A ni ta tsaka mi tlhela mi vuyisa sweswi na lembe leri taku mi ta mi ta va mi tshama xitulu ivi luya va muhumelerisi aka nongonoko Afrika. Se swi vula ku mi ni nga ha naveli ku ya haxa nongonoko wun'wana? Hayi, qhoba yi nga yi, mi, mi fanele mi, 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 mi hanya xi, xi, Xikereke, xipfumeri, mi mupfumeri n'wina sivana. Loko a ka khume ra vanhu nhungu wa vona va ku hi pfuneke ka nongonoko wa Afrika wa vulavula, mi sukelani mi siya swisiwana. Sweswi phela Muxe a nge heti a ta teka hina hi xanisekaka, i fambe na nkarhi wa yena. Sweswi va Muxe wa kona i marito ya va Pat Khalanga na ku humelerisiwa ka loko na xitichi xelexo. Se a swi vuli ku minongonoko mo ni swi tivula kahle, a swi vuli ku minongonoko leyin'wana lava haxaka yona a yi ndli swona. Ni pfa ni vulavule lowu mina ni nga addicted, ni nga na DNA ya yona. Loko mi suka mi ze mi ze loko ni xi hlamula hi ku hetiseka mi tshama mi suka n'wina kwalano. Loko ni ku don't fix what is not broken, a ku vulangi mina, ku vule Sisi Rose N'wamugwenya. Nongonoko se wu sungula ku wu nga ha yingiseleki, a ni vuli a va a va nga haxi swona lava nghenile, a vo ka va nga ri na voko ra kona. Ku fana na loko vamanana va vulavurile tolo, va ni tsakise ngopfu. Swa endleka munhu o ka a nga ri na voko, kambe ni mi hlamurile kwalano, a mi yi helo lembe leri taku, mi tlhela mi ti dyela khisimusi kahle, mi tlhela mi ti hlayisa kahle. Kolomu ya kona va nkowa nkowa. Ah, nkowa nkowa na. Ai ai, mi nga ni tsundzuxi swa nkowa nkowa. Ai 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 ai. Se hi marito malama matsongo mina ni hetelela hi ku hina hi nga na vana a hi wundleni vana va hina va kiti. Vamanana va vulavurile, mi va twile, a va ngo vulavuleriwa tolo, va nyikiwe nongonoko hi mufambisi a nga ncindani muhaxi a va pheto. Lexi nga xa nkoka i za i ya hakela ama ka magistrate, i hakelela n'wana wa wena. Vana a va yi xikolweni, vana a va hlayisiwi, n'wana sivara i nyiko ya Xikwembu. Loko la ku kateka i famba patwini i ba swigingi, va ku luya a fambaka laha i peluka, i phete, i ncindani, i swimanimani, swi nga fiki laha hi hlangana na vona ka magistrate va ka va ya sapota vana. A hi tirhiseni tindlela tin'wana. Makhisimusi lamawani va ra loko sesi va mi tshika, mi twisisa leswi a nga ri wa n'wina. Mi nga teki xidlayi xihi na xihi mi dlaya munhu. Mi swi vonile leswi a swi ka swi trenda kusukela vhiki reri. A hi hambaneni na ku teka mimoya, hi ku loko mi lova sivara mi ri vambirhi, a ni n'wina mi ta dlaya na n'wina mi ti dlaya, ku vaviseka hina hi mi rhandzaka. Ya, ntiyiso. Phela loko yena wa wanuna nga lova i na va yena, sesi luya i na va yena, hina hi sala ku hanya ha vaviseka hi swilo swi tsananananana. Loko sivara ni yisa wansati exikolweni a no n'wi hundzuluxa ku hi ta kurisa muti, a ku nga ri contraka ya basari ku he ni ku yise hoxani, ni ku yise xinkwedzi, ni ku ncicilindle munhu. Ey, loko munhu wu kuma a nga si tirha i wa londla, wa tisa vuswa byi tsariwe na lapi va ku dyanani bya ha hisa. Loko a sungula ku va a tirha a va na mavala, loko a va na mavala ringeta ku i hambana i bakanya. Ku na leswi nge proactive na reactive. Hi hambana na ku ya xitokisini swi nga fanelangi. Ntiyiso. Inkomu sivara, please, swi ni khumbile hi ku a swi bohi ku i heta vutomi bya munhu, swi a swi vuyerisi nchumu. Wa kateka sivara, i ya kuma munhu loyi Xikwembu a xi ku vekele yena. Ni tshama ni vulavula na n'we kwala ka nongonoko lowu. N'wansati wa wena i kuma ku a ri wa vuntlhanu, number 5. Lava mune lava hi rhangaka vo a hi va wena, i va va phete. Hatlisi hambana na 1, 2, 3, 4, i zi ya fika ka wa wena wa number 5. I ta khala byi tiva na ku rhula. 100. 100. Hey. 0860002543. Na na vayingiseri vambirhi laha imani hatsani hundza ka vona ku ndlela ku kumbexana va fambelana leswi hi ya ku ku swi vulavuleni loko se hi vuya ka hafu ku bile awara ya 12. Wo sungula hi loyi, a ka ha ri na munhu la. 0860002543. Un'wana hi loyi. Nhlekani, mi amukeleli ka Munghana Lonene. Hi mi amukeleli ka Munghana Lonene. Ahe. Mpfukeni. Vatomi hi ngo vona. Hi pfukile muhaxi. Ni kombela ku khumba liya ya switokofela. Vunene hambi ku ri vubihi bya kona. Hi ku ya hi mina switokofela i mhaka ya kahle ngopfu, hi ku swi olovisa swiyimo eka vanhu lava va nga timembara kumbe swirho swa switokofela sweswo, va kota ku kumeka va ya hetisa makungu lama va nga makunguhata eka lembe hinkwaro. Xihoxo lexi nga kona i timhaka ta ku i kuma ku xin'wana xa swirho kwala ndzeni ka ntlawa walowo xi pfutisa vuxokoxoko Xi byi pfutisela kwala xi byi pfutisela kona. Hi yo mhaka hi twa va ku loko vanhu va hlengeletanile va kha va nyikana timali toteto, va hetelela ku fika swigevenga swi fika swi va tekela mali. A ni kaneti, swa endleka na vanhu lava va tirhaka a tibanki vangani va vona va humesa vuxokoxoko, information, va yi nyika swigevenga leswi swi ntirho wa swona ku ngo va ku phanghela vanhu mali leyi va nga yi tirhela lembe hinkwaro kumbe va nga yi hlengeleta lembe hinkwaro. So thekinoloji hi ku ya hi mina i nchumu wa kahle ngopfu ntsena loko wu tirhisiwa hi ndlela ya kahle. Ni swi vulela yini leswi? Ni swi vula hi timhaka ta ku hi mhaka ku vanhu va lava va ku endla leswi ngo ku na ku trenda, mi kuma ku i humesa vuxokoxoko bya nkoka kumbe bya confidential lebyi a byi fanele byi nga humesiwi byi tiva hi mani na mani, ngopfungopfu ka timhaka ta maphakanelo ya mali kumbe swo karhi leswi va kumekaka va swi hlengeletile for lembe hinkwaro. So vanhu va dyondzi ku va ti sirhelela vona hi voxe ku sungula, ku loko ku ri na swo karhi va nga ku swi endleni swi nga pfuti swi ya ehandle, hi ku sweswo swi va veka enghozini. Swin'wana leswi lava ku swi katsa kwalaya muhaxi i timhaka ta ku laha a swi collective, swi individual. Ku na ti-phone call leti hi talaka ku ti kuma ta to ka hi nga ti tivi, tin'wani ta va ti tsaleni tinambara, hi nga kumeki hi ti-entertainer kumbe ku tekela enhlokweni, hi mhaka ya ku vanhu va ku tala va le ku rhobiweni ka timali ta vona fraudulently hi ti-transaction ta le bank hikwalaho ka ku entertainer vanhu lavaya. I ta humesa information yin'wani ya nkoka ngopfu, i swi vona ku laha ingaku i lava ku bayizisiwa, dropa, a wu dropi ntsena, i tlhela i yi bloka nambara yaleyo, mhaka ku i ta sala i kha i timakatela and then va fambe na mali ya wena leyi nga yi tirhela ku vava. So xitokofela n'we muhaxo nga ku huma ni nyika van'wani nkarhi a swi bihangi, mara vanhu vo fanele va tivonela ku a va sirheleli leswi nga swa vona hi ku kumeka va nga pfutisi information, ngopfungopfu towards loko va kumeka va ya va ya hlengeletana va ya phakana timali toteto, hi mhaka ku hi tshamela ra ku twa switori ku kwihi kwihi va ri va phangheliwe mali ya ku tala swinene, leyi mali leyi a yi ta kumeka yi endla swa ku tala, yi xava swakudya, yi xava tiyunifomo ta vana, yi xava leswi na leswiya, yi lunghisa leswi na leswiya. So vanhu a hi tisirheleleni hi ri hina hexe ku sungula, hi handle ka swona hi ta hi ta kombetela maphorisa, hambi wu ri wona mfumo, hi ku mfumo leswi, mfumo leswiya, maphorisa leswi, maphorisa leswiya. So a swi kahle sweswo, vanhu a hi tisirheleleni hi ri hina ku sungula, and then hi ta vona swilo swi antswa ku ya emahlweni. Switokofela ni ni swi yimisela titiwi, ni swi yimisela tikhuzu, swi kahle loko vanhu va kumeka va va na vurhonwani loko va kha va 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 tlanga switokofela. Na mi tweli khenseni. Inkomo. Inkomo. 0860002543. Hey, ayi kona mane ni kuma hungu la ri suka ka ka muchaviseki Musa Chavani, i xirho xa huvo ya endla milawu, mutshamaxitulu wa komiti leyi ya timhaka ta ndzawulo leyi ya xikaya. Va ri mutshamaxitulu wa komiti leyi ya timhaka ta ndzawulo leyi ya xikaya, va ri va mi navelela Khisimusi lerinene, n'we mi nga ta kota ku ya ka Xitsonga Music Awards. Yanani, mi nga landzeleli leswi swi vuriwaka hi tatana Mike Maringa na tatana Witness Tiva. Vakulukumba va lava mbirhi veri ku ya hi tatana Chavani va hehla ku vakulukumba lava mbirhi veri ha mathikithi lama ma le ka Mapungubye ma ta tirha na le ka Munghana Lonene. Hayi, a swi kona sweswo ya ne. Minjhani muchaviseki? A khensa swinene. Hi tiva a hi mina, a hi mina ne Maringa, a hi mina. Ni ta mi forwardela hungu leri mi ri vona hi n'wexe. I muchaviseki Musa Chavani va vulaka sweswo. I ntiyiso, mathikithi ya ka Xitsonga Music Awards ya tiyimele hi ha woxe, mi ya mi ya xava ivi hi hlangana kwele a Nkowankowa Stadium ku hela loko ka vhiki. Sweswi a ni nga vula mina famba sweswi ni le ndleleni sweswi ni vulavulaka. Mindzuku hi ta va hi kha hi ku haxela kusuka laha ka etindlwini ta ka masipala a TZN Tzaneen, ku ya hi laha swi nga kunguhatiwa ha kona, handle ka loko swo tshika swi cincile. Kambe sweswi i 30 timinete ku bile awara ya 12. A hi tweneni ni teri mhaka leyi ni lavaka ku yi vulavula hi yona hi liya ya vana. Ya ku ku na vana lava sweswi makhisimusi lama va hava swimbalo swa khisimusi, va hava swakudya, a va hlayisekangi, van'wana na byetlelo byinene a byi kona. Vulavisisi byi komba ku ku vana vo tala lava va nga makhotsweni sweswiwani va nga rindzela ku tenga milandzu, i vantshwa lava va nga va va khomeriwaka milandzu yaliya ya ku ba hi ku tlhela ku twisisa hi xikongomelo xa ku twisa ku vava kumbe xa ku vavisa. I vantshwa lava va khomiwaka hikokwalaho ka ku va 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 pfinyini. Se van'wana va nge onge ti vana va hina va le ku kurisiweni kahle. Se xivutiso ku ta va ku loko ku ve ntiyiso sweswo, hikokwalaho ka yini hi ri ka xiyimo xa muxaka wolowo? Tlhandlakambirhi, ku na vana lava va nge ri ka va nga hansi ka malembe ya 18, ku vuriwaka leswaku wun'we ka vana va mune i hlonga ra byala. Se xivutiso ku va ku va ze va va mahlonga ya byala hi leri nge yini? Vatswari mi kwihi loko xiyimo xi te tani? 0860 002 543. Nakona ku eAfrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM. Ta ri teka riqingho rero na tshembisi endzhaku ka leswi. La a hi sukeli mhaka njhe, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Naswona vativi va koho hi wehe. 0860 002 543. Nakona ku eAfrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM. Wo sungula hi loyi. Nhlekani. Ahee Botpet, minjhani? Papa mina hi pfukile, minjhani n'wena? Hi pfukile. A khensa. Mina ku nghena le ka le ya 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 vana lava mahlonga ya byala lava. Ya. Me lexi ni vonaka xo Botpet i ku vana va hina va loloha ku tinyiketela ka pfuna for future ya vona. Xo sungula ni nga kombisa ku loko n'wina Botpet ma ha kula hi nkarhi wa n'wina sure ku a mi tlanga. Xo sungula ni nga kombisa ku loko n'wina Botpet ma ha kula hi nkarhi wa n'wina sure ku a mi tlanga bolo. Sweswi vana va sweswi Botpet va tshama ngopfu tiveleni. Xa vumbirhi a va hlayi tibuku. Ene Botpet loko wo pasa grade 12 u nga yi kahelo ku hava lexi u nga ta xi endla handleni ka ku va ya kwala byaleni. U nga ti vutisa Botpet loko u tshuka u famba sweswi u nga December u xikarhi ka vusiku ya kuma n'wana wa ku na 13 years hi ma hi ma 1 na vusiku i le byaleni. Swi vula yini sweswo Botpet? N'wana yaloye obvious i le xikolweni mara loko ni chekini a ku na le a yaka kona future ya yena. Kambe ke xivutiso xivutiso a hi la ku a ni la ku ta kwalano ka ku vatswari va vana va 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 ri kwihi nkarhi wolowo? Vatswari va vana a va na mhaka na vona. Kun'wana hi vo va va nyikaka mali leyi va ku va famba va tlanga kwahala ti-resort-ini. Loko va ya ti-resort-ini loko va vuya va vuyela thavheni. Vatswari va vana va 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 ri kona. A ku na lexi va xi endlaka. A ku ri Joshua Baloyi lama nyeleti inkomu Botpet. Ni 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 mi twi na ni mi twi na khensa swinene. Xiphiqo hi xexo xa ku vatswari na voho a va le ku byaleni vutihlamuleri bya ku vona ku vana va voho ve le ku kuleni ku fika kwihi. Vatswari na voho a va le ku byaleni vutihlamuleri bya ku vona ku vana va voho ve le ku kuleni ku fika kwihi, va kurisisiwa ku yini hi ndlela leyi. Kasi yin'wani mhaka leyi na yona a hi fanele ku hi vulavula hi yona ka nkarhi lowu i timhaka ta ku mi swi toluvete ku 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 tsarisela swiphaza swi hundziseriwe mahlweni ku fika ka n'hweti leya ya Nyenyenyani lembe leri taka emaheleni ya yona, hi ku vana va kha va rila ku va lava ku ngeteleriwa nkarhi. Loko hi mi cincisa swibokisana a mi kha mi rila mi ku mi lava ku ngeteleriwa nkarhi. Kahle kahle lexi mi dyelaka nkarhi i yini ma Afrika-Dzonga? Mi dyela hi yini nkarhi? I ncini lexi xi nge heyi xi hi hetela nkarhi hi va ka hina? Hi le ka 0860 002 543. A hi tweni un'wana hi loyi. Nhlekani. Nhlekani kokwana Khalani. Ahee papa. No, hi mi twile. Mhaka nkulu mo yi khomanyana ya vatswari na vana. Mhaka leyi yi va yi lehe ngopfu aka vumbirhi bya hina vatswari na vana. Kun'wanyana vatswari a va na maendlelo lamanene na vana kumbe makhomelo lama kahle na vana. So swi endla ku vana va tikeriwa hikuva va ha ri vatsongo, miehleketo ya vona na vona ya ha ri yitsongo, va ya va ya tikuma va endlile leswi nga riki leswinene hi mhaka ya ku tikeriwa hi swiyimo. Kasi kun'wanyana nakona mi kuma ku vana na vona, cause a kha ra ha swi vona na mina ni mutswari, ni kuma ku n'wana wa mina ni susa xintsanana xa vusiwana lexi ni nga na xona leswaku ni n'wi endla leswaku a ta kuma ku tsaka. Endzeni ka sweswo a ya vuya rin'wana ra masiku a karhatekile swinene kumbe ku dakwa loko ya kukulu. Se i swilo leswi mi kumaka ku aka hina hi vumbirhi bya hina swi ya hi ku endyangwini wolowo kumbe eka n'wana yaloye swi tise ku yini. Kambe Malembe ndzhaku a hi ku loko ku ri ku hi vona vusiwana ephakati ka le mutini wa ka hina a ni fanelanga ku tlhela ni vuta ni vitana vusiwana hi vusiwana byin'wanyana. Swi vula ku loko ni vona ntikelo lowu ingi vatswari va ni tikisela hi wona, mina a ni fanele ku ni papalata leswiya hi ku zama leswinene ku na vakokwani phete loko va va karhi va swi langutisa ku exi mara n'wana luya. Ni tsundzuka loko na ha ri xikolweni hi mhaka ku a ni pfumala, vadyondzisi va mina a va boheka ku va ni xavela uniform leswaku exi hi tlhelo dyondzo yi kona mara vusweti byi kona. Ene swin'wana tanihi mutswari a ni tirhi a ni endli yini, ni na marito lamanene lama nga ta endla ku na n'wana loyi a nga wa mina a swi twisisa ku exi mutswari vo va hava leswa so handle ka ntshikelelo eka vana. Se swi endla ku vana va ya tlula va endla leswi nga riki kahle hi mhaka ya ku tsongahala ka miehleketo hikuva va ha ri vatsongo. Se swi lehi ngopfu mhaka leyi eka hina vambirhi, kambe mina tanihi mutswari na boheka leswaku ndzi tsakisa n'wana wa mina. Kambe kambe sweswo hi leswi n'wina mi ngo swi tsakela, hi leswi hi xinghezi va nge i mihleketo leyi munhu a ngo yi navela ku yi ndleka kambe a swi le ku ndlekeni. Se xivutiso lexi hi nge le ku vutiseni sweswi i ku mi vona onge swi onhake kwihi? Swi vula ku ku na laha swi nga va ku swi onhake kona, swi nga swi onhaka ku muxaka wa vatswari lava nga koho sweswi ku za vana va va ka xiyimo lexi, kumbe ku na swin'wana ku tlula kwalano? I ntiyiso lowukulu swi ya hi ka nkarhi lowu hi nga ka wona, cause malembe ndzhaku kuma ku vatswari na vakokwana a ku ni ta ni ya tirha aka Saphikwa ni ta xavisa tibanana ni ta kota ku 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 n'wi kurisa. Mara namuntlha hi mhaka ya mfumo wu fike wu olovisa swilo swo tala, na vana phela loko va karhi va kwata va swi twisisa ku ku va ku ri na swintsanana leswi papa va swi kumaka ku a nga swi kota ku ni endlela. Se loko va nga ni endleli leswi swa karhata. Loko se a suka i fika a hlangana na tichomi tin'wanyana, va fika va ku a hi yeni a a a ka Rexon botliso kumbe a kona 18 hi ya kuma timbirhi. Loko a kuma timbirhi ti fika ti cinca emiehleketo leyi yitsongo liya ingi a ri na yona. Leswi endliwa hi ku hina vatswari ka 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 nkarhi wun'wana hi nga vi na marito lamanene aka vana va hina, se swi karhata ngopfu ka nkarhi lowu hi nga ka wona. Hi hava na xelo i xin'wana wa mina xelo, kasi na vona vana va hina van'wanyana va kona kasi na mina ni mutswari ni na n'wana loyi ni lavaka ku a ya xikolweni, a ni publish n'wana wa mina mara a tshama 2 years mina ni ri busy hinkwako ni yisa xin'wana na xin'wana ku a yi xikolweni ivi a nga yi. Ma swi twisisa ku a swa ha vuyi eka problem ya mutswari, se i n'wana loyi yena hi yexe a tsandzekaka ku tiyimela eka vusiwana bya yena, cause a ku na lexi hi nga xi hlongolaku handle ka ku ya exikolweni. Okay. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. Khomeka 8 minutes ntsena a yi se ba awara ya 13, awara ya 13 mahungu ya misava na tatana Hlulani Fanuel Magayi. Sa hi khomeni un'wana muyingiseri. Hello, hi nhlekani. Aye, good mpfukile. Tata wa mina hi pfukile, n'wina minjhani? Pfukile, ni vulavula na Ntombi la ka Mandlakazi Mbekwana. Oh yes, Ntombi. Aye, good ni kombela ku hlamula leya vana va ka va nga hlayisekangi na vatswari ku ri voho va kurisiwa kona. Yeah. Okay, xa ku sungula good pet ni tlhela ni twa ni vulavula hi ku ku na vana lava nga ta dlaya hi ndlala ku na swifumi la South Africa. Mara ku va ku nga ri vatswari va vona va vona vana lava ya ya. Good pet xa ku sungula hi sungula ka nkunguhato kusuka ko kwalaho titliliniki kumbe nkunguhato kusuka ka ku tikhoma na ku pulana ku ri ni lava vana vangani, xiyimo xa mehe xa swa timali xi njhani, na tirha kumbe a ni tirhi. A ka ha ri nkarhi wona luwa wa le Bibeleni wa manana na switsatsatsa kumbe mahlori. A hi veneni realistic kumbe na ntiyiso wa xiyimo xa swa timali kumbe mahanyelo lama hi nge le ndzeni ka wona. U nge Kambe a ni ngo swiyimo swa timali se Ntombi a hi swilo leswi hi nga swi vulaka ku swa nkarhi hinkwawo swa endleka xiyimo xi cinca xi biha ku ve a xi tikombi xi tshamiseke kahle. Ehe, i va i ri na swin'wanyana ku yisa emahlweni a ni hi wehe luwa wa ntlawa wa A u kunguhatini ku ni lava vana lava na tirha na loko u tirha wa joyina na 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 ti-shortfall cover na loko u helele hi ntirho u ta kuma ndzhukwa yo karhi mara ku na lava mi swi vonaka ku ri a a swi endli mhaka liya ya xikhale liya ku ri nana hi a wu swi tivi ku i ta wundla hi xini wo tswala wo kuma vana a wu xi tivi lexi nga ta ku wundla a va nge wundleki vana we sungula i nga wundlekangi we mutswari. E phela va koho lava va tirhisaka ku xivula ku vulavula loku ka ku nana hi a wu n'wi tivi n'wana loyi a nga ta ku hlayisa wo tswala vana and then a wu n'wi tivi loyi a nga ta ku hlayisa sweswo leswi nkarhi lowu hanyaka ka wona swi swi tale ku ri lava vana va va ku va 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 lavaya va pumbaka ku ri va ta dlayisa vana va van'wanyana hi ndlala a va fanele va va hlayisa ku nga ri ki va vona hi voho va yaka mahlweni va ya xikolweni va heta va ya yunivhesiti va tlhela va kuma mintirho va tlhela va dyondza na tidyondzo tete leti ti lavaka ku thoriwa mm, mm, ivi lava vona va ngo tibyela ku ho tswala ku ri nana ku ta humelela magic a ku va ku nga ri na magic hi yoho mhaka laha hi fikaka hi va hi ri na ti-problem sweswi me na tirha mara a ni nge swi koti ku ri ni ya ni ya ni ya hlayisa vana va munhu un'wanyana ni na swikweleti swa mehe in as much na na yo miholo leyi miphamelo hi vathori a yi le ku tlakukeni so nyarhi yin'wana na yin'wana a yi koti timhondzo ta yona vo va lava mi nge i swifumo a va va koloti hi mhaka ku vo loko mo swi languta lava va tirhaka va chava ku bebula va va na two loko o za ku three i va a tirhe ngopfu one mara lava va nga ri ku tirheni va nga na miehleketo ya ku nahana swigwili swa va kolota vana va vo va nge tleli va nga dyangi hi voho va nga busy va nge le ku pfuneni ka vana ene va nga swi tivi ku ri va ta va hlayisisa ku yini Eish. Se se hi yisa ku yini mahlweni ku swi koho swiyimo leswiwani hi vulavulaka hi swona sesi wa mina ku um vanhu va le ku a ni ngo ku tswala na swoho ve ri ha kunguhata kambe nkunguhato wu tsandzeka a mi pfumeli sweswo hi leyi ni vulaka ya ku futhi va yi veka hi xivula leswaku ha wo bebula futhi vanhu lavakulu ni vula lavakulu va ta ku hlohlotela loko ri munhu n'wana wa xisati a kuma vana wena a wu xi tivi lexi xi nga ta ku hlayisa eh? mm. wo tsandzekisiwa hayi wu lo tsandzeka nkunguhato a wu xi tivi lexi xi nga ta ku hlayisa xi ya hlayiseka njhani wo titlela i nga dyangi two days wa heta wo i nga dyangi na khwiri ra ko ri wundliwa ti nga dyangi loko se a tswariwile ti-pampers masiku lama to xaviwa ka ha ri ti-black label na mukhomolela se manjheni ku na i mani la kolotaku mali yini vanhu va ta fanele va tshika ku ri va va hakela tiyindlu ta vona ta tibondo timovha ta minjirinjiri na vo vo ti khensa ku va va kondzelele ku hlupheka va va tshika ku hlupheka and then va va na swikweleti swa sweleswo ivi i heta ku i ku nana we la ku pfuna voho va va lavaya makumu ho tekeriwa leswi swi nga swa wena a hi swona ni byele ni byele la sesi ntombi a ni ali kambe a ni ni vula ku swi koho swilo leswi hi vulavulaka hi swona swi koho ku vanhu van'wani va pfumala eh swi koho ku vanhu van'wani va na swona se eh. lava va nga na swona a vo va kolota loko va pfuna lava nga ri ku na swa vona vo eh, vo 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 va pfuna a hi swona sorry bootcat ivi na vona lava va nga ri ki na swona va nga debyisi hi mhaka ku matihlo ya vona ya tshama ya langutele le ku hi ta dya lehe va nga rimangiki kona etombi i siku leri etombi i siku leri ni ku biha mbilu wena a wu nga bihangi mbilu ku lwela leswi ni ku tivisaka swona swi ndlise ku mbilu hikuva kwalano ku va va ri loko mi vula so mi va dismissive that's why ni ku a hi veneni reality hi languta xiyimo hi cinca maendlele hi nga vi dismissive ya ku mm. hi nga lavi ku va reality ku swilo swi le ku tikeni a hi cinceni maendlelo na xivulavulelo leswaku ri nana kuma vana u swi tivi ku hi va hi wihi loyi a nga ta ku hlayisa hinkwavo vo i kuma wa number two wa number three swi vona ku swilo a swi endli wa fika ka siki siku rin'wana ku tshame ku nghena mhani un'wanyana a ku i kuma n'wana wa vunayini kokwala ka Afrika wa vulavula na munhu wa le handle hi ve hi vulavula hi yona ngheni ni na siku ra koho ku mm, na swi tsundzuka njhani munhu loyi wo kula hi voho va lava mintlawa yaleyo ni vulavulaka yo ya ku yi langute ku ku na swifumo a hi nge tleli hi nga dyangi ye munhu a ri busy a ti endle muchini wa ku kumetela vana sesi loyi a kumela en'wanuna wa le Mozambique ma ha tsundzuka a ni lo fika va ta va ri vanharhu xikan'we ka sesi ka hayi a hi vonani na ntiyiso a ku good Ntombi, munhu a kolota munhu ndhawu ntombi, ntombi. Ne mi twile sesi wa mina hlayisekani ka. Mi nga pambula ntlhanu wa vona mi ya va xavela timpahla ta Christmas. Sweswi vile na vanhu va kona va choose loko ho fika i ku ya xava timpahla swo run advertise ka phepha i ta twa munhu a ku me n'wana mi mala magama mara a nga tirhi langute yo mpahla ya xifumu hi ta swi kota na ya ya kwalaho ka ku tlhe va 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 ku hi mina sweswo ni mi twile sesi ntombi inkomu ni khensile. I ta va i ta va enerisa vanhu valavo vo vi nga va enelanga va rhangi va enela na loko va bebula va bebula vana lava va nga ta kota ku va va mbarisa magama. Ni ri loko wo suka i ya ka xopo leyi nga riki ya magama sweswi i ku na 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 xava ni xavela vana vo ka i ta tlhe dumisiwa a ta za a hi nyika swilo sweswo leswi ku na vanhu lava a va enelangi hi ntumbuluko va na nkwato vondzeni a va rhangi va kwatululuka se va languta timhaka va ta va ta cinca maendlelo inkomu ntombi ni mi twini ayi ya yi kambe cila ka ntombi loko a kha a vulavula ku tani siku rin'wana tshame ni hlangana na nkulukumba un'wana i tala ku yima laha tirobotweni laya a kwahala hi tshamaka kona ma ni tshika mavito se ivi a kombela ku ku ni minkarhi ya ku tala loko ni hindza kwalaya loko no tshika ni ri na swin'wana na n'wi nyika sweswi swa ku tani se siku leri ni ku fambeni kwalaya um milenge um se ku ta vasesi van'wani un'wana wa vona i khome xinkwa lexiya xo ndliwa vhengeleni se kwala mavhengele e se ni ri hayi ka eh, ni kombela nyika sesi lava xinkwa a redzi ta vona siku rin'wana ta ku na mina ni ta ku xavela ni xiriya sesi luya a nga se hlamula no hlamula luya a ni n'wi kombelela xinkwa ku a sas a ku xi faku moya nna mina e eh okay a vula ku a nga dyi eh faku moya faku moya ve ri xinkwa lexiya xo ndliwa mavhengeleni xi va xi ri na moya eh sweswo swa ku taniya se a hi leswi ntombi a vulaka so ku a va a va a va a va enelangi vo hi voxe se hi va pfuna njhani kambe mhaka laha yi le ka vana we u ri yini endzhaku ka leswi 0860002543 un'wana hi loyi nhlengeletana nhlekani ahe ahe botbet minjhani hi pfukele papa minjhani hi pfukelani ku mi humelerisile on rivala haya ko va na ku na layini yo leha ku na vanhu vo tala la layini eh, eh. na mi twisisa na mi twisisa botbet inkombo eh a ni lava ku vulavula hi leyi ya ya vana na vatswari yes minkarhi ya ku tala botbet lexi xi endlaku ku mi kuma ku ri vana va va fika va onheka i mhaka ya leswi hi nga swi endleki leswi va nge ku swa rigogo ra ha tsakama minkarhi ya ku tala hi teka vana hi ma veka hi va veka mavokweni ya van'wanyana loko hi tirhela kule mi kuma ku a hi tshami na vona no ku ri ku mi kuma ku ri ni pfa ni huma nampundzu ni vuya na madyambu kaya mi kuma ku ni hava nkarhi wa vana laha kaya vana ni va nyiketa ka kumbexana ka mhani wa vona loko ku ri ku va ko laha kaya nkarhi wun'wani ka vanhu lava va hlayisaka loko hina hi nga ri kona mi kuma ku minkarhi ya ku tala vanhu vo tala va sungula ku lava ku ku tivisisa timhaka ta vana loko se n'wana a onhakile va twa ku ve ri i dzaha mafole i nwa mabyalwa mara mi kuma ku nkarhi lowu hinkwawo va tshama na yena that's why mi kuma ku vatswari vo tala loko vo nghenelela va nga hlamusela ku ri ha mina i ni tsandzeni ka ni tshama na yena i ni tsandzeni ka ni tshama na yena i ku a va nga n'wi tiniki ngopfungopfu nkarhi wa yena va ye va sungula ku vona loko se a ri teenager va ku hi kona va lavaka ku take over kwalaya mi nge n'wi koti n'wana loko mo mi sungula mi yima a ze a fika laha ka kondza a niki loko mo sungula na xona hansi swi nga ndleka mi swi kota na loko a onheka mina n'wina n'winyi mbilu ya n'wina yi ta tibyela ku ni ringetile swilo ntsana ende xin'wana xa kona botpet hi hetelela hi teka vana hi va phuxela ka mfumo n'wana hi n'wana wa mfumo n'wana wa n'wina loko mi ku ha vana va masiku loko a mi onhela n'wana ku sungula n'wina botpet mi twa ku vana va masiku lama va endla sweswi vana va wa swi tiva ku mi nge n'wi endli nchumu mi ta tirhela ku vulavula ku swa ku vana va masiku lama vana va masiku lama mara mi nga endli ku tshinya tanihi mutswari so loko ho ho ringeta ku ku teka vutswari bya hina hi hi byi hi byi rhangisa mahlweni ka vana va hina na loko ku ri ku ni tirhela a joni vana ve le kaya ni tshama ni karhi masiku lama ku na swiyenge swa mabulo ni tshama ni karhi ni bula na vana va mina na tate wa ku va njhani na madyambu ni bula na vona sweswo swo taniya hi ndla ti-conference call mi nga kuma swi hunguta swin'wanyana mara loko ho teka vana hi ku vana va mfumo hi teka vana hi va nyiketa eh, vanhu lava va hlayisaka kaya kumbe vakokwani kumbe van'wana lava hi nga va thola ku tshama na vana hi ya swi vona loko se n'wana a onhakile ende n'wana loko se a ri kaya mhe ni ri kule ni rhumela mali mali leyi ni yi rhumelaka i tlhela a xava munhu yaloye a tirhaka kwalaya kaya ku ri mi nga vuli mi nga vuli ku a ni nga telangi kona mi nga vuli ku ni endleli swilo ende luya a nge vuli because i le ku kumi ka mali na yena i swilo leswi ni nga swi vona swin'wana swa kona butpet inkomu xiverenga xiverenga ni tana mhaka yin'wana kwalano leraku vana lava vanhu lava hi nge a va hi saleli na vana va ze va va na vuxaka lebyiya byo va va te la mutini hi mhaka ya mali botpet i ta ku tirheni mhaka ya vusweti kumbe swin'wana leswi kumbe i na ntirho lowu n'wi hanyisaka ku xava mugayo ekaya ka yena mm. loko se mina ni karhi ni nyika n'wana mali ni ri le kule n'wana luya mali leyi i tlhela a yi tirhisa ku xava vona va lava ya ku va nga vuli va nga vuli va nga vuli loko se n'we misala mi ya swi vona i khale se swilo sweswo a ri ka swona inkomo ya ka ya na mpfula kanjhani kanjhani kana a tolo yi ringete ku ya thona thona mara a yi zangi nga ndla nchumu namuntlha ku na nchumu a yi khuluki ni swa ala hayi a ku a yi khuluki Ya misava leyi yi herile leyi. Na mi twini khensile buti wa mina, hlayiseka. Mi hlayiseka swinene. Inkomu. 0860002543. A ka ha na munhu na 0860002543. Nakona ku eAfrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Kumbexana hi nga kuma wun'wana hi nga siya ka mahungu ya misava ya awara ya n'we, mahungu ya misava ya awara ya n'we ya tatana Hlulani Fanuel Magayisa, ivi kusuka kwalano hi twa ku hi angula u ku yini eka 0860002543. Nakona ku eAfrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. A hi amukeleni un'wana mingiseri loyi. Nhlekani. Ayi bot. Ayi bot. Njhani? Hi pfukile, hi nga vona. Hayi, pfukeni bot man. A khensa. A ni la ku nghena ka leya vana na mina. Eh. Ku leya vana ya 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 tikanyana hi ku ya hi mina ne la yi onhaka kona i ka nkarhi loyi hanyaka wo sweswi se ku tele ngopfu ti-single parent, vana lava i kumaka va kurisiwa hi vamhani ntsena, va papa va nga ri kona. Ende mo languta ndzhaku a swi kalanyana ku i kuma ku emutini ku na mhani a hanyisaka vana, papa va nga ri kona. So sweswi va mhani lava a va swi koti ku dila na mhaka leyi va ri voxe, ku swi va talelini, i fane a ya ntirhweni a vona ku vana va dya, vana va right, mara loko se u fika laha ka baby ku na laha ku laveka ku touch nyana ya papa nyana ku yi kota ku n'wana a swi vona ku swa right leswi swa wrong leswi. Mi loko ni kula a ni vi na ku ngheniwa hi nkarhi, a ni swi tiva ku loko nkarhi wa so wu fika ni fanele ni va ni ri ndlwini, loko nkarhi wa so wu fika hi fanele hi endla homework. Papa a ri very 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 strict, mara mhani i fane a la ta kombeta rirhandzu hi ku a va soft ka n'wana, ivi kwalano hi ko n'wana a va a kha a onheka hi ndlela yaleyo. So laha ka ku va vatswari va nga kurisi vana va ri vambirhi, I think problem hikwalaho. So a ni tivi ku yi nga solveka njhani, mara yaleyo yo main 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 problem leyi ni yi vonaka i ku mi ni tirha exikolweni loko yi teka minkarhi yo tala loko hi na ti-case ta vana, hambi bullying, hambi ku ka n'wana nga pasi na sweswiya na sweswiya, ku kumeka ku ta mhani, ende mhani loko a fika i ku byela ku ni kurisa n'wana loyi ni ri one, ni ya ntirhweni, ni huma nampundzu, a ni swi voni ku i sala ndla yini. Se swi va swi va tikela va mhani ku va kota ku cover parentship va ri voxe hi masayiti hinkwawo. So loko ho kota ku lunghisa laha ku munhu before a kunguhata ku va na n'wana na munhu a va ri sure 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 ku va ta kota ku va kurisa n'wana va ri vambirhi than ku a sala n'wi kurisa ri yexe, ku va na problem loko se a fanele a kurisa n'wana ri one lowu n'wana a nga ri kona. Nametweli bat, nametweli. Inkomu. 0860002543 nomboro leyi tirhisaka. A hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya n'we hi lawa ya landzelaka na tatana Hlulani Fanuel Magayisa. Ndlela yin'we ntsena leyi tirhisaka ya kona hi leyi. Ku lo sala ntsena masiku mambirhi leswaku hi ya hlangana eNkonkowa Stadium eka SMA 19. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Lava nga rhanga Botpete ve te mi nga limi ximanga hi ku xi thothela. Hikwalaho ka ku ximanga Botpete loko se xi mi jikela xa pata mutini xa hundzuka goya ivi xi vuya xi vuya xi ta mi hlasela xi dyetela tihuku hi mhaka ka ku n'wina a mi xi teka mi xi endla nga ku xi kahle se namuntlha hi lexi xa vuya ximanga xi hundzuki goya xi mi dlayela tihuku Botpet. Leswi humelelaka laha ka leswi swi humelelaka laha ka MK Botpet i vanhu lava a va swi tiva ku minduku ka siku swi ta humelerisa leswi, ende namuntlha loko va vuya Botpet va vuya ku ta karhata n'wina ku ri mi nga swi koti ku famba mi ya mahlweni. Ma swi vona hi ndlela leyi Botpet namuntlha hi na ti-political party leti tona kahle kahle loko ti nghenini ti tirha ti taku ku ta opoza xin'wana na xin'wanyana lexi xi endliwaka hi mfumo lowu nga le ku fambeni. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram. Eka 065 744 3911 sweswi. Ka mina ku va ku tele ma hi hlangana na problem ya vana lava kumekaka va ri mahlonga ya mabyalwa i ku ri na vatswari na hina i nga ri se hi lahle thawula ka mhaka ya ku va vatswari, hi ku hi tikuma a ha ha swi koti ku va hi tshamile hi tsaka ku nga ri na byala. Vatswari ku va ku tsakiwile ku kha ku hlekiwa ku fanele ku va na byala, se vana va dyondzile ku ri ne Ku tsaka byalwa byi tisa ku tsaka a va ha swi tivi ku ri ne hi nga kota ku tshama hi ri hi ri group ya vanhu lava hi nga tshama njhe hi tikuma hi tshamile hi tsakile ku ri hava byala se va dyondza vana ku ne byala hi byona byi tisaka ku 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 tsaka se hi fanele hi kuma byala ku ri ku ta tsakiwa se mina ni ta ku vatswari mani a hi ti dyondziseni ku ne hi tikuma hi tshamile hi kha hi vulavula swilo swa constructive swilo swo kota ku aka tiko hi vulavula hi swilo swa tiko handle ka ku va hi tikuma hi ri mabyaleni eminkarhini yo tala. Ahee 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 khalanga na mufambisi wa n'wina ba cindani kwalano mhaka leya vana ba khalanga ya tika leyi ya vava even vutswari a bya ha ri kona vutswari hi tekeriwini khalanga hi government timhaka leti ta malunghelo ti-right leti ti yi tekeli vutswari because a wa ha ri na say ka n'wana wa wena vana va sweswi va kula va tlharihini va tiva ti-right va ha ri ka age yitsongo ngopfu loko wo vulavula swa ku komba ku u lava ku n'wi tshikelela loko kahle la ku tima yaliya ya ku ha me ni ta ku khomisa kumbe njhani ni mi byela sweswi laha ni tshamaka kona ku na vana vo fika 5 ni va tivaka i street kids mara va tshama emimitini ya ka vona straight a va hakeli rent mara i street kids vo vuya va tlela a a vrandini. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram. Eka 065 744 3911 sweswi. Nhlekani Khalanga, muhumelerisi na vayingiseri va Munghana Lonene. Ni la ku hlamula ka leyi ya timhaka ta vana. Khalanga mhaka ya vana ya tika swinene ngopfungopfu vana lava kurisiwaka hi ti-single mothers. Lexi fikaka xi tika laya i ku rirhandzu ra papa a va ri tivi van'wanyani va papa vona a va va tivi at all xin'wanyani va kurisiwa hi munhu loyi na yena a nga na anger single mother luya i kumeke ku i ya ya kuma n'wana kumbe through a gang rape a nga swi tivi ku papa n'wana wa yena i mani n'wana kula za ku 14 years a nga swi tivi ku papa yena i mani eh, ene kumbe a kumeka a chava ku ku vutisa mhana yena like vana lava kula va ri na ti-anger issues va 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 na ti-questions ku kahle kahle ni wa ka mani n'wana mani ene a swi olovi ku byela n'wana ku mina eh wena i product ya rape swi swa tika bot pet swi tele swo lava mi swi kumela siku siku rin'wana hi hi chukachuka lewa inkomu Minjhani bot Pat na muhumelerisi wa n'wina bot Eric Ncindane loko ni nghenelela ka timhaka ta ta switokofela switokofela swi le ku dyeleni ka vanhu mali ya vona leyi voho va nga ri na yona hikuva va pfumala vutivi ku va erhambwini i byeriwa ku xitokofela lexi a hi vekeni mali hi ndlisa leswi munhu a nga a nga na vutivi and u byeriwa ku ta hi ta nghena ka xitokofela lexiwa so swi vava ngopfu loko munhu a kha a nga ri na mali a zama ku loko lembe ri hela i lava ku va na yena a va a vekisa xo karhinyana na yena a kota ku tshama na ndyangu va tidyela vanhu lava va nga tiyimisela ku lava ku dya timali ta vanhu hi vutsotsi va fika va va rhamba loko lembe ri hela mali yi dyiwile a ya ha ri kona swi vava ngopfu swi twisa vusiwana inkomu exikalavito Vaxumi eKhalanga vaxumi na Ncindani vaxumi na vayingiseri na mina a ni ti byeli ku no lava ku yingisa ntsena namuntlha ni nga vuli na nchumu kambe leswi nga vuriwa hi sesi Ntombi hi swi swin'wana swa xiyimo xa le henhla ngopfu vanhu a va tshiki ku ti endla michini yo endla vana va tshembe mfumo va tshembile na vanhu lava va nge va fumile loko mo languta hi xitalo vanhu lava va nge va fumile a va talangi vanhu lava va nga na swa vona va nga na vana va ku hundza fayifi kambe hina vo ndlaleni ha vana hi leswi hi swi kotaka ngopfu ku swi endla so munhu a endli vana a kha swi tiva ku vana va i va yena a hi va mfumo i matiko mangani hi bedbed ku nga na midende ya vana ya ku ya ti endle n'wana u tsaki kwalomu n'wi endlaku kona swi kha swi ti nandzihela ivi mindzuku ku fuma wu ku endleli nchumu na n'wana wa wena lowu a nga endliwa hi wena na munhu wa wena mi tsakile na ku tsaka mi khe mi tiphina so at the end of the day ku fanele ku ya kombeteriwa swifumi na fumu ku a va hi endleli nchumu hayi vana hi dyondzeni ku tiyimela hi tinyiko mabikani va vula mina a pfala nomu Avuxeni Botpet na vayingiseri. A hi pfuneni laha hi kotaka kona. Hi nga languti leswaku va fike njhani ka xiyimo xa ku pfumala vana lava. A hi va hlayiseni. Hi nga languti ngopfu leswi swi nga va fikisa ka mhaka yaleyo ya ku pfumala hi mhaka ya ku a swi le matimbeni ya hina. Hina lexi hi nga na matimba eka xona i ku va hlayisa. Ni rhandza ku khensa eka minhlangano ya tikereke laha ka Nhlaniki. Hi vona hi minkarhi yo tala va karhi va phakela ti-food parcel eka mindyangu leyi nga swela. Mina ni wun'wana wa lava fambisaka timhaka leti ta ku pfuna vana na mindyangu leyi nga swela ha pfuna swinene ene ni vona swi ri ku tirheni swi na nkoka hina hi nga fiki ka timhaka ta ku hi godela hi vulavulela ku tlula mpimo van'wanyana va ti endlisanga ku hlupheka ku yo ta ka vona va nga ku apulayangi na siku na rin'we a hi pfuneni tiko a hi pfuneni laha hi kotaka kona inkomu Sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM languta nkarhi khume nhungu timinete ntsena yi bile awara ya khume eh nharhu xiphemu xa vumbirhi lexi xa nongonoko wa Afrika wa vulavula sweswi ni nga ku byela ku ri eh ka xiphemu lexa vumbirhi hi ta bula na mufambisi wa minongonoko eka Munghana Lonene FM i Rosana ntukulu wa ka Valoyi eh wa ka Mathebula eh kambe ke eh i n'wa Makhuvele eh ivi hi tihomu a va Chavalala se hi ta va hi kha hi bula na yena hi twa ku eh seke tindlela tingani loko hi kha hi languta ka mhaka leyi humelelaka le ankowankowa stadium ku hela loko vhiki ha mina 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 na ha tivi ku hi le kumbe kumbe ni a ni tivi kumbe hambi ni yo ni ni yo tsaka ngopfu hi ku eh, ni twi nga ri na thu ya hlwela ku ba eh thu ya hlwela ku ba eh loko ni suka laha eh ni ya a river a river platz eh ka Chauke eh va nga wela hi papa ra ntima ivi kusuka kona hi mina luya ni kongoma a nkowa nkowa hi tindlela hinkwato kongoma kwele eh nkowa nkowa stadium ku helela ka vhiki se na n'we mi nga swi xavaka mathikithi xavani eh xavani eh a ni kha ni bula na Vusi siku rin'wana ku he khalanga mina mathikithi na ni ku hayi kho eh a ni ku a na mathikithi a ku a na mathikithi ni ku a ni ni hava fambani mi ya xava se eh futhi ni hava mathikithi ku hava mathikithi mathikithi a yini ni a computer ticket ya ya xava eh hi ndlela yaleyo witness tiva i ri ka mina eh patu ra kusuka a giyani ya phalavurwa hayi se i xitupu ni chayela kona sweswi eya ya kambe mapatu yo tala limpopo ya fambeka sweswi ya mapatu yo tala a limpopo i ntiyiso eh, eh, tiva ma fambeka limpopo na kwala ka nongonoko wa afrika wa vulavula na ha swi twi mina muyingiseri wa nghena ku e va ta va ta hi khulela patu ro hala a no a ni ri mi nghena na sweswi a ni vuli swona no vula ku a na ha swi twi eh se swa tikomba ku ku na tlhelo ro karhi leri ku nge le ku yiweni ka rona eh, eh hi ndlela yo yoleyo yin'wana ya timhaka leti ta eh ta ta leti ti langutanaka thwi na mhaka yo yoleyo ya ku vona kumbe ku tiyisisa leswaku eh hi ya ka mm, ku fambeka a Limpopo eh ni tshame ni swi vutisa kwala eh kambe a ni kumangi nhlamulo ku i ncini lexi xi endlaku eh premier lava nga famba na MEC lava nga famba a va nga swi koti leswi swi nga endleka sweswi sweswo ni vutisile na namuntlha na sweswi na ha vutisa eh, a ku a ku ala yini eh, hi ku hi ku a swi ni thembi ku swa tika ku khulela mapatu a mo tshama kha mi khulela futhi na mpfula ya hani a ma celeki eh eh mo va na tibambasi letiya ti nga hala ka ndindani ta ta ku movha yi yi rhurhumela miri hinkwawo yi ku krrr i nga ri ti-rumble strips eh kambe hambiswiritano a hi mi tweneni miyingiselo mehe le ka 0860002543 ni teri hi vulavula hi timhaka ta ta ku ku na vana sweswi lava nga swi tiviki ku khisimusi leri va ya ri komba yini eh hi swivangelo swo hambanahambana xana hi ndla yini ho languta ke tlhandla kambirhi ku na vana lava va nga yimela ku tenga emakhotsweni vulavisisi byi ri vana vo tala lava nga yimela ku tenga emakhotsweni vana mm, va tenga milandzu yaleyo ya ti-gbh eh ku ba hi xikongomelo xo twisa xo xo vavisa va tenga milandzu ya ku pfinya se van'wana va nge kumbexana va kurisiwe kahle vana lava hina se loko ku ri ka va kurisiwe kahle i ncini xi endlaka ku vana va hina va hatlisa ku fika ka ku se va sungula ku tilwela hi ku loko a za a ba n'wana swi vula ku a nga na loyi a ta byela yena ku papo va ni bile bote va ni bile eh se u tilwela se hi ntswatsi wa kona hayi leswo pfinya ni tivi ku va va kha va fike njhani kwalaho ka ku eh, va ze va tikuma va ri ka xiyimo xa muxaka wolowo kambe i timhaka leti kumbexana hi nga vulavulaka hi tona loko yi ku makumembirhi timinete ku nga si ba awara ya ya mbirhi ni, ni amukela rosana ivi loko yo khume timinete ku nga si ba awara ya mbirhi ni amukela munakisi phineas malachi se hinkwaswo sweswo miyingiseri wa munghana lona fm hi ta va hi ri na swona ka awara leyiwani a hi tekeni lo miyingiseri ni hleka Ahee, Botpet. Papa mina. Eh, mi va na Bon Wise usuka Mdavula. Eh, lexi ni nga xi vulaka ka topic leya vana, eh, ni la nghena hi topic ya vana. I ku loko hi ri vanhu evuton'wini swi kahle ku pfuna swinene. Ende a ni ta motivate ka vatswari va ku hambanahambana ku a hi zameni kwala hi nga zamaka hi kona makhisimusi lamawani ku endlela ku hi vana hinkwavo va tikuma va ri xava. I swi kahle ku pfuna swinene more especially loko u ri munhu loyi u twisisaka vusiwana mara swi na nkoka swinene ka vatswari na vana more especially hi ku a ni masiku lama mi kuma ku munhu a ri tsongo va a ri mutswari so swi kahle ku hi va motivate hi tlhela hi va tivisa swinene leswaku ku na ti-prerequisite ta ku va mutswari hi xo sungula lexi hi faneleke hi xi tlhogomela swinene i ti-finances ka ikhonomi leyi hanyaka yona leswiwani xilo xin'wana na xin'wana xi lava mali ma swi twisisa so swi na nkoka swinene ku munhu a swi twisisa ku financially ni le ka level ya so maturity ni le ka level ya so a hi age leyi endlaka munhu a kota ku va a ri mutswari i maturity level na ku twisisa ku ti-requisite leti lavekaka ka ku va mutswari i yini na yini na yini hi ku loko ho hi famba hi level yo vanhu va expecta ku va kumbe va va entitlement ka ku va va pfuniwa left and right swi nge hi fikisi helo tanihi tiko vana va nge heli xitaratini hi ta tshama kha hi va vona left and right leswi a swi vuriwa hi sesitombi ni yima na swona swinene because hi hi nga yimeli government kumbe hi yimela munhu un'wana ku va a hi pfuna ka vana va hina ku fanele ku va vutihlamuleri bya vatswari hi swi twisisa ku why hi fanele hi tisa vana misaveni loko u swi vona ku a swi pfumeli hi ndlela ya timali maturity a wu se va sharp na wena wa ha lava ku kurisiwa u fanele u swi twisisa ku no ni fanele ni yima ni tlhogomela one two three loko ni fikise three then hi kona ni nga ta langutela timhaka ta vana ma swi twisisa so mm, mm. mina hi ku ya hi mina i ku hi fanele hi twisisa ku root cause ya ku va vana va xaniseka i yini a hi vana vana hi va pfuneni laha hi nga ta va pfuna hi kona mara hi fanele hi twisisa root cause ku hi stopa njhani from here going forward hi stopa njhani i pandemic leya so mm, mm, mm. I ntiyiso ngopfu tlhela ro ri mi taku na rona hi ku minkarhi ya ku tala hi tala ku ku langutana na eh, swikombiso hi tshika swivangelo and loko hi ri ka xiyimo xa ku languta swikombiso hi tshika swivangelo a ku na laha hi yaka kona e na mi tweli bot khensini thank you khensani ayi 0860002543 nongonoko ya afrika wa vulavula ka munghana lonene fm makomba ndlela eh na na ri kwala eh na ku kuma eh hungu leriya ri humaka tatana tiva eh ra timhaka ta ta ku patu leriya ra le phalavura ra ku ya giyani ra fambeka eh swi vhete swi ni tsundzuxa tatana tiva ku ma swi tsundzuka xitshembiso lexi a mi nga xi endla mi ri la ku te mec ma ha xi tsundzuka ni ta mi fonela loko ni huma la mi ta mi ta ni fanisela ku ku endleke yini hi xitshembiso lexiya eh hi ndlela yaleyo i makumembirhi tsevu timinete ntsena ku bela awara ya khume nharhu nakona ku afrika wa vulavula ka munghana lonene fm makomba ndlela eh hi ndlela yoyo leyi ka ku haxela wena thwi kusuka la studio 2a hi le a polokwane xana wena u lungheke ku fika kwihi ke loko swi ta ka timhaka ta eh, xitsonga music awards leyi ya ka yona ku hela loko ka vhiki sweswo mi yingisela munghana lona fm nakona ka afrika wa vulavula ka munghana lonene fm hina hi ri Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. un'wana muyingiseri loyi nhleka Ahe butati. papa mina Eh na hi pfukile mani. a khensa Tsako ku Albert. Mina na mina na ta nghena la ka timhaka leti ta vana leti. Ya. Mina mhaka leya vana butpet loko ni yi langutisile ingaku byalwa lebyi byi bava byi sukela mbiteni. Byi bava byi sukela mbiteni etimhakeni ta ku loko mo langutisa wa ku fana na mina nkarhi lowu ni nga kula hi wona a ni nga tleli bava va nge se tlela ku fanele ku rhanga mina ni tlela bava va nge se tlela mara namuntlha va mhakhi lavawani hi vona va humaka va siya vana vana lavawani va sala na vakokwani Va vuya nampundzu, va vuya navusiku. Vana lava va fanele va dyondza yini vo? Hikokwalaho ka yini mi ku va mhakhe? Va mhakhe mi vula va mhani? Eh, va mhani va sesi lava va kumaka vana lava namuntlha se vo ngo Se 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 ni vula ku so lexi hikokwalaho ka yini va fanele va dyondza ka va mhani a va dyondzi ni le ka n'wina va bava? A va dyondza na le ka hina va bava mara a ni lexi xi nga tala masiku lama Bootpad munhu u kuma n'wana ha chava ku hlayisa vana lava va kula kwalaya kaya ka mhakhi. Eh se i ya kwale na n'wina mi nga ya kona. Eh se loko swi fika kwalaya mara a ni yena a faneke a twisisa mhaka ku bava loyi fambile ni siyele vana mara ni fanekele ni kurisa vana va mina kahle. Se mara loko mhakhi loyi a huma a famba ya mabyaleni a ya vuya nampundzu vana va ya kula va kha va tiva swa ku eh, a swi bohi ku munhu a nga tshama la kaya swa boha munhu a ya ku hungaseni emabyaleni na vo va kula va kha va tiva timhaka ta mabyala. E-e na n'wina mi nga mi nga hunguti sweswi mi swi yisa ka vamhani ntsena n'wina va bava loko n'wina mi lava ku okay mi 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 nyika munhu un'wana mi lava ku ya tshama kaya a vona ku vana va kula n'wina mi nga mi jikajika mi ya nyika van'wani vana futhi kwahala mi va mi ri kona. A ni leswi swi taku swi endla Bootpete swin'wanyana ku vula ka van'wana va nga swi vulavula va ku e loko hi lava ku endla timhaka ta vana swi fanekele swi va na plan swin'wanyana mi kuma ku e swo endleka kwalomu masayitini swi loko swi endlekile mi kuma ku a wu koti ku swi fikelela ku u nga ta u ta swi hanyisa la kaya hi ku swi humelele kwale sayitini. Mi vula yini? A ni swi humelela mi kuma ku nkarhi wun'wana mi ku mo tiyivela kwala. Eh, ni hlamuseleni kahle mi nga swi jutajuti mi ri mi tiyivela swi ku yini Eh wa yiva ku ri mu ku fambeni se ivi himpela ku va na n'wana mara mi kuma ku a ku heteleleni ni nga fikeleli ku eh ni nga kota ku va ni tshama na mhakhi loyi timhakeni ta ku le kaya ku na mhakhi. Oh. Se loko ku ri na mhani kaya n'wina mi ndlisa ku yini mi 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 n'wana i fanele a nga hlayisiwi i fanele a langutiwa hi mhani ntsena n'wa mi tingheni. Na n'wi hlayisa mara lexi xi taku xi endla mu kuma ku mhakhi loyiwani yena a nga ti byeli ku ti nyika nkarhi wa ku a va na n'wana i faneke a famba vusiku wa I ta ti nyika nkarhi a va na n'wana njhani hi ku n'wina n'wina a nga va na n'wana na yena a mi nga ri wa yena se wa ha ya ku laveni wa yena. Se n'wana hi laha hluphekaka kona. I kula a vona vutomi byebyiya bya mhani bya ku a nga tshami la kaya. Na n'wina bawa mi fanele mi mi humela rivaleni swi tiveka na ku ekaya ku mina n'wana va ta va ta a loko loko mhanitsongo va ye ku laveni ka nuna wuntshwa n'wina mi n'wana a sala na mhani khulu. Ee wolowo i ntiyiso mara leswi swi nga tala vanhu lava mi kumaka ku va tshama na mindyangu ya vona kahle vana van'wanyana va discipline mara leswi mina ni swi vonaka swa ku tala i vana lava mi kuma swa ku va tshama na vamhakhi lavawa va le kaya va vitana swivongo swa le kaya hi mhaka ya n'we vo yiva mi ze mi ya yiva hi leri nge yini hi ku na n'we mi na mi na muti munhu wa mi ya ya yiva hi ma hi mhaka yini a i vutomi hayi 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 a vutomi hina a hi yivi se se ku nge vi vutomi a hi yivi hi le ku hanyeni se n'we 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 mi lava ku yiva mi ku i vutomi hayi kona ni mi twile boteta ni nyoka vhele yi famba na vuxungu bya yena danki tata nyoka yeah nyoka yi famba na vuxungu bya yona eh ni vula ku mani ku n'we mi langutela ku swilo swi ndliwa hi vamhani va bava va kha va nga swi endli kumbe swi ndliwa hi va bava va mhani va kha va nga swi endli njhani hmm? a hi amukeleni un'wana loyi nhleka hayi buphethe papa mpfukeni hi pfukeni minjhani hi pfukeni khensa a hi kwini hi nga tinyoka buphethe ina eh mhaka ya mina hi leyi ni ze ni hlangane na n'wansati ntombi ni yi wisa vele hikuva xiyimo xexo a ni tirha ethekisini hikuva ni khe ni n'wi rhandza ni n'wi twela ni ku mhani hi ku sweswi nkarhi wa wena wa ku wa ku bebula wu fikile a wu yi kaya na and hayi ka vona ka hina hi ku ku ka ha ri na sesi laha ka ha ri na mhani laha kaya Wilfred a nga ha yangi kaya ni u yi ka vona na khwiri leriya ni swi twa ni teka masiku ni ya kaya ni fika ni ku hawu swi endlisi ku yini ni rhumela vakhegulu vambirhi kaya va ya le leswi va nga fika va swi kuma le botela a swi chavisa ngopfu and i mfana n'wana lowani a ndzhaku ka loko a ta va beburiwile Endzhaku ka nkarhi ni ku no mina ni rhandza nsati luwani na ku humesa xo karhi ka n'wansati loyi komba ku na n'wi rhandza na n'wana wa mina. A mi se ni byela leswi va nga swi kuma swo chavisa. Va fike va rhuketeriwa ngopfu le. Va byeriwa ku a nga lovolanga munhu. Eh no hi ku u kholi ngopfu u hlongole n'wana wa hina Joni. Ni ku a ku nga ri ku n'wi hlongola hi ku twisisa ku ni driver taxi ni huma nampundzu ni vuya navusiku. Na loko a ta khomeka swi ta ni tikela. So ni rhandza ku a ya kumela kwihi n'wana a ku a kaya. And a suka a ri kwihi ka hina ma twisisa. So endzhaku ka sweswo n'wana u ve a beburiwa Bopet. Leswi ni nga byeriwa swona ni byele ku u ta za u fa u nga n'wi vona n'wana loyi hi ku u kholeli n'wana wa hina u n'wi susi Joni. Ni ringesa hi tindlela hinkwato ku ni lava ku hlayisa n'wana wa mina. Ni rhuketele swa swin'wana swo chavisa ngopfu. Lexi xi nga ta xi ta ni kwatisa ro hetelela ni na private. Ku voniwa movha a ku voniwangi number plate. Ni byeriwa ku loko wo tshuka u yime kwala gedeni ya le kaya yi ta ta yi ta ku teka vhele. Ni ku njhani hi ku me a ni kona ni le Joni. A ku wa hemba movha ya wena yi hindzi la. A ni lavi na ku ku vona la u nga hindza hi kona or la u nga khandziya kona. So that's why ni ku u nga langutisiwi leswi swi nga langutisiwa swa ku vo mhani va endli yini kusuka ndzhaku. Na twa ku vava na sweswi i n'wana wa mfana luya. Yes ni move on. Ni tshama na na ni kumi n'wana n'wansati mara leyi swa ni tsandza hi ku ni chava ku khandziya vhene ni chava ku ya ku khomisiweni swi olovi. Se na se leswi mi nga se faku swi vula ka mi se n'wi vona? A ni se n'wi vona ni chava ku khandziya vhene hi ku yena u ri u right sweswi u kume un'wana n'wanuna mara mina ni rhandza ku n'wana wa mina wa mfana ni fanele ni endlisa ku yini? A ni mi tlhetlheta a ni mi a ni mi a ni mi byeleta leswi swo biha mara a ni ve ri n'wana tiva hi hi ba hi mhana yena. A na mina loyi na n'wi tiva. Na n'wina ma n'wi tiva ne? Khwiri leri loko a a hi tshama swin'we kaya hi bobet loko a ta ta kuma khwiri a ni ri na ye kaya. A ni ali swona ni nge va ri n'wana tiviwa hi mhana yena. Ni pfula byi hola. Se loko n'wana a tiviwa hi mhana yena a ni mu a ni mu hlohloteli swilo swo biha hileswaku loko ku ve himpela ma swi lava ku n'wi hlayisa n'wana yaloye ene ma ti tshemba ku himpela i n'wana wa n'wehe eh a ku na vhene yi nga ta mi khoma leswi mi nga swi endlaka n'wehe mi ya mi famba xinawu mi endla DNA test. Mi ta kahle buti ta DNA test ti ariwile. Eh loko ti ze ti ariwa ku xi kona xi nga kona hi buti hi yo mhaka ni ku loko mi nghenisa swa nawu ma tiva ndlani loko ku ri ku mi mi tiyimisele ku swi landzelela swilo leswiwani yimani ni ni ku khomani tani eh hi mi hlanganisa na Bojabo. Okay. Bojabo Baloyi va va ta mi pfuna xihundla xi ta huma sakeni loko ku ri ku impela i n'wana wa n'wina munhu la ku ala na yena swi nge tirhi n'wana wa n'wina i wa n'wina hambi mi rhuketelanini hambi a mi rhuketelanangi n'wana i wa n'wina hi buti. Ah mi swi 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 ni vavise ngopfu pete hi ku a ni ngo onha nchumu a ku ri ku rhandza n'wansati loyi ku va ni ku yena u ya bebulela kaya ku mina ni huma nampundzu mara lexi xi nga ta xi ni vavisa ngopfu i timhaka ta ku ku voniwa movha a ku voniwa number plate ni fonela ni rhuketa ni ku a hi mina mhini le Joni. Na namuntlha na sweswi a ni tshama ni n'wi vona n'wana loyi. A no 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 mi twile buti wa mina hayi khomani tani khomani tani ha loko hi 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 swibyongwana swi swintsongo ni nga nyikiwa hi Jim Jack Xingeritani ni le ku voneni ku swi nga endleka sesi va kha va tiva swi swikulu ku tlula leswi hina hi nge le ku vulavuleni hi swona la se n'we khomani tani hi kuma nomboro ya n'we hi ta kota ku vona ku hi mi pfuna njhani 0860002543 un'wana muyingiseri hi loyi nhlekani Ahe. Ahe papa. Minjhani Khalanga? Buti wa mina hi pfukile n'wina minjhani? Ha hi pfukile. Na khensa. Khalanga no ni nga tivi mani loko mi sungula ni a ni mi yingisele kahle loko mi veka topic leya vana leyi. No ka ni nga tivi kumbe hi mina yi nga fika yi lo ni bayizisa ku ya mahlweni kumbexani yi lo fika kun'wana ni nga ha yi twisisi kahle. A mi vulavule hi timhaka ta ku um khisimusi leri ku na vana lava vo ka va nga swi tiveki ku va ta mbala yini va nga ha va swo mbala va nga ha va swo dya a hi swona even then mi ku ku na lava va nga na swa vona va va eh, eh, lava va vo ka va nga koteki ku pfuna vana lava so Mina hi ku twisisa ka mina xivutiso lexiya ni ni nga xi vutisa a ku ri timhaka ta ku lava va nga na swa vona a va zami ku pfuna vana lava va pfumalaka makhisimusi lawa. So mina loko ni kha ni yingisela van'wana loko va kha va nghena va hi chukachuka va vulavula hi timhaka ta ku un'wana u na u na thulufu wa vana u ndletetela vana u tsandzeka ku va sapota a ku nga ri timhaka ta ku munhu u ndle vana vo tala va kona lava u kuma kuma ku o na vana vambirhi kumbe wun'we mutswari wa xinuna a nga ha ri kona kumbe emisaveni va sale na mhani mhani a nga tirhi va le ku xanisekeni vana vo fana valavo vona va werisiwa kwini loko ku ri va hala ku koyetela vana lavan'wani vanhu lava tirhi va le ku xanisekeni vana vo fana valavo vona va werisiwa kwini loko ku ri va hala ku koyetela vana lavan'wani vanhu lava ngo va na vana vo tala se mina hi ku twisisa ka mina se van'wani vo nghena va humesa topic leyi endleleni va yi yisa leswi fana na leswiya swa ku ku fika January ivi vanhu lava nga na swo vona va xavaku tiyunifomo ta xikolo na tintangu va ti yisa exikolweni loko va fika le xikolweni a va vuli vanhu lava ku heyi vanhu lava nga ndzetetela vana lava va kwini vatswari va vona a ni loko munhu a nyikela u nyikelela vanhu lava nga hava ntiyiso so loko munhu a twa hi nga ri ku nyikelela munhu loyi a nga hava hi mhaka ku yena i na swona i fumini u right a twa hi nga ku wa luza hi swona swo ka swi nga lavekeki lexi nga kona lava nga na swona leswi va nga na swona hi ku twisisa ka mina na topic leswi a yi vurisa swona i timhaka ta ku lava nga na swona a va nyikeleli lava nga hava kumbe kumbe yi khomeni kwalano hundza hi laha hi ta kota ku hi ta hi 30 seconds Hi na tindzimi na mindzhavuko yo hambana, Kambe lexi hi nga na xona xi fanaka, hi leswaku hinkwerhu hi lava nkosi lowu nga na ndzhuti. Tshemba Clientele ku ku nyika funeral cover leyi fikelelekaka leyi nga ta hakeriwa ku nga si hela 24 wa tiawara. SMS-a Munghana eka 48044. Yaleyo i Munghana eka 48044. SMS-a sweswi. Clientele Life i vaphakeri va ndzindzakhombo wa vutomi na FSP lava nga le nawini. Ku tirha tihakelo ta ntolovelo naswona ku na swinawana na swipimelo. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. I ntiyiso muyingiseri wa Munghana Lonene FM Makomandlela le le tlhelo rero mi taku hi rona muyingiseri wa mina i ntiyiso hi swoho kambe na voho lava va ta na tlhelo lerin'wana ku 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 za ni nga va yimisi na ku a ni va voni va kha va hi lahlekisa i mhaka ya ku va yi teka kusuka ka ku hi fike njhani laha se va ringeta ku vona va le ku ringeteni ku thivela ja ku hi nga ha fiki laha loko ku ri ku hi nga ha fika kumbe loko ku ri ku hi nga ha swi kota ku swi siva se hi yo mhaka mi twa va kha va ta hi tlhelo rin'wana mm. ivi kun'wana mi twe un'wana nga vulavula na endzeni ku ha i ku biha mbilu na yini yini kambe va va kha va languta voho ku ya hi hi loko va ta tisa tlhelo ra vona va va kha va tisa tlhelo va kha va langute hi tihlo ra ku hi fike njhani la eh Eh khalanga ma swi tiva ku swi nga endla mi kuma ku ni va endla vana swilo swa mina swa ha famba kahle laha hi le vuton'wini laha vutomi byi fika byi jika ndleleni se ni tsandzeka ku va sapota ku ya emahlweni se loko ni ya kombela va ta ku u ndletetele vana e ni va endlini a swa ha famba kahle hi ku hi le vuton'wini swilo se swi cincile a swa ha vi hi ndlela liyani se ni fanekele ni koyoteliwa ni byeriwa ku ni ndletetele vanhu no mara a hi swona bodede munhu loko a ku ri u titwela ku la ku pfuna a pfune a tshika ku mm. vulavulela a tshika ku godela vanhu van'wana hi ku va endle yini va endle yini loko u titwela nga ku u ta kota ku pfuna pfuna hi mhaka a ni tshembi kona munhu loyi a nga ta tsakisa hi ku lava ku ndletetela vana a nga ri na pulani ya ku vana va ta dya yini mm, u endla a kha swi tiva ku ku na leswi va nga ta swi dya ivi swi fika swi nga ha endli kun'wana kun'wana ve ri mi va mi kha mi ku ha lexi nga ta ku hlayisa u swi tivi hayi swa ku lexi nga ta hlayisa u swi tivi a ku vula va tlhela va swi vula kahle a ku vula lavaya va khale hayi sweswi sweswi a swa ha ri tano a ku vula lava va kha va swi veka kahle a ku vula lava va khale va sweswi a va ha vuli mara still va va koho lava endlaku vanhu va endla va ri na pulani mara pulani yo fika yi feyila se loko yi feyila a swi vuli ku se munhu u fanekele se ina a koyoteliwa byeriwa ku u ndletetele vana hayi loko u ri la ku n'wi pfuna n'wi pfuna loko ku ri wa tsandzeka ku n'wi pfuna that's why ni nyike na xikombiso xa ku fana na na vanhu lava xava Ai! A ni swi tivi ku endleke yini miyingiselo wa mina, kambe hambiswiritano khensile tlhelo rero mi nga ta na rona hi ndlela yo yoleyo. Hi le ka nongonoko wa Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, i ma i 17 timinete ntsena a yi xeba awara ya mbirhi. Awara ya mbirhi i mahungu ya misava. Eh, ku ta ku ri mahungu mahungu ya misava namuntlha, kambe ndhawu ka mi sungula xikan'wekan'we nongonoko dzumba na mina eh hi ndlela yaleyo na tatana Ike Ngoveni. Eh, te ri tindlela hinkwato ti kongoma a Nkowankowa Stadium. Mathikithi mi le ku xaveni na khensa swinene. Eh, yanani mahlweni mi xava. Eh, ha leswo mi fonela mi ku mathikithi hayi mina ni tshikeni kumbexani vo sesi Rose ku nga vo vinyi va xitichi. Mina hayi mina ni mina swa mathikithi na mi nga zi mi ni kapa. Mani nga heti nkarhi hi amukela sesi Rose Chabalala, ni mufambisi wa minongonoko, eh, mufambisi wa xitichi lexi. Loko xitichi lexi xi kula eh xi kula hikokwalaho ka ku va vo va kha va hi rhangela va vona ku eh swi ku tsakela ka ka hina tanihi rixaka ku hetelela ku fikeleleka hi ndlela yaleyo. A ni tivi ku siku loko swo tshika leswi swi nga ta ka swi nga endleki, kambe loko swo tshika swi nga fambangi kahle ni ta ku eh hi vo va xi wisa. Hayi, a hi swo sweswo. Sesi Rose, nhleka. Ahe, Khalanga na vayingiseri. Kwala ko wisa na mathikithi. Akute mani mani swisetela mani lahlela ya. No, mi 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 twala mi ntshunxekile mani, mi twala mi ntshunxekile. Minkarhi yo tala loko eh tikhampani kumbe swiyenge kumbe nhlangano wa vuhaxi kumbe hina so hi ka hi ya ku tirheni ha chuha ku heyi hambi swi ta lungha hambi swi le ku fambeni, kambe loko n'we mi ze mi twala mi ntshunxekile sweswi mi nge le ku vulavuriseni swona swi endla ku ni tsaka ku na loko ni nghena ndlela namuntlha ha ni ya hlangana na leswinene. Mi ri yini? Na khensa Khalanga na le ka vayingiseri i ku va mi ni nyike nkarhi wa ku ni andlalanyana katsongo makungu ya hina kumbe leswi sweswi xiyimo xi nga yimisa xiswona. Leswi ni nga swi vulaka, ni pfumeleleni rhanga ni vula ku mathikithi ya VIP se ya herile. Yo! Ya herile ya VIP na wona ma lama general. Leswi ma tsutsumisaka xiswona wa kuma kumbexana loko ya ba awara ya mune kumbe ya ntlhanu va ku ya sold out na wona ya herile. Maxelo hi lamanene, ka tirheka ka kha ka tirhiwa na kwala a stadium hi nga kona. Na dyiteji ledyiya dyikulu khalanga dyi loko a vo hi i video mbulavurisano lowa mina na n'wina a va ta vona na ku ri la xinari ka xiteji. I swilo swa xiyimo xa le henhla swinene leswi swi nga ta va swi karhi swi humelela laha kusukela mundzuku, laha ku nga ta va ku karhi ku xiximiwa kumbe hi nga ta va hi ri na masagwadi lamaya mo hlawuleka ya ku xixima tinqambi ta hina. Tanihi leswi hi nga hlamusela loko hi simeka eka lembe leri, hi ya xixima Tatana Gezani Thomas Mzamani hi sagwadi ra Living Legend na Manana Agnes Baloyi na vona hi sagwadi leri fanaka. Hi ya xixima Tatana Kenny Shivambu hi sagwadi ra Lifetime Achievement. Hi tlhela nakambe hi ya xixima nqambi leyi hundzeke emisaveni kambe yi siye nkundlumulo, ku nga a tatana mufi Sam Sikiza Chauke. Leswi ta endleka mundzuku endhawini yin'wana yo hlawuleka kwala Nkowankowa hi Mugqivela i sikunkulu. Vayingiseri a va xavi mathikithi va ta hi ta hi ta tiphina makhisimusi lama ka December-ka khalanga. And then xin'wana mo ni twa a ni twa mi ku mi suka himpela khalanga va suka va ta va va karhi va hi haxela nongonoko wa Afrika wa vulavula thwii kusuka kwahala a Nkowankowa, kambe swi tiveni ku khalanga mundzuku a va tele swiphiqophiqo swa mati, swiphiqophiqo swo tala leswi hi hlanganaka na swona a hi ali va hi kumela nhlamulo tanihi vayingiseri, kambe mundzuku khalanga va ta va ta languta masagwadi. Kumbe na hemba khalanga? No, a, a, a mi hembi, a mi hembi. A lo swo ta vo ngo ta va ta hi xeweta, na loko ku ri ku va na swiphiqophiqo vo ngo ni byela hi nga ri emoyeni, kambe mara a ni lava ku ta ku va ni tshikanyana ni ti cinela na mina hi ku masandhazi lama ma ha ri mantshwa ka. E, se vuhlayiseki i bya xiyimo xa le henhla swinene, xiyimo xa le henhla. Na loko hi karhi hi tirha kwala, hi tirha ku ri na varindzi khalanga lava hi rindzaka, lavaya va ni nga ku i yini private security na va xiphorisa xa Afrika-Dzonga na vona va kona va karhi va vona swilo swa hina swa tshamiseka swi famba kahle. Na mixo loko hi fika la ku ve na nhlengeletano leyi nga va kona na van'waximawusa va ndhawu leyi. Tsundzuka wena muyingiseri, loko hi yisa masagwadi eka ndhawu yo karhi, Hi endlela leswaku na ndhawu yaleyo yi vuyeriwa hi tlhelo ra swa ikhonomi. Xana van'waswimawusa va ndhawu leyi a hi ri na nhlengeletano na vona mixo wa namuntlha ku vona leswaku swilo swi famba kahle hi Mugqivela, hi swihi leswi lavekaka, hi swihi leswi nga lavekeki hi ku ya hi milawu ya vuhlayiseki. So swi swilo swi ta va swi ri swa ka xiyimo xa le henhla swinene, mabodlhela a ma laveki, swo nwa swi ta va swi karhi swi xavisiwa kwala a stadium. Hi hi burisanile na lava xavisaka ku a va voni leswaku nxavo wa kona wu fambelana na masagwadi ni vula ku wu nga vi wu durha ngopfu ka a ni a wu fambelane na ku tlangela Na ku tlangela. tlangela. Eh so hi vulavule na vona eh byi ta va eh, eh mihloti ya Victoria yi ta va yi kumeka hi nxavo wa kahle swinene eh se vanhu va nga ze va chuha va ku yini swi ku yini swi ku yini na maxelo xem hi lama nga kahle mi ta tsundzuka a ma tsutsuma va ma 40 namuntlha ku kahle swi nyana sweswi ku yo hola hambi na na hi mugqivela tshemba ku maxelo ma ta va ma ha ri muxaka lowu so na tinqambi ta hina leti hinkwato hi ti boxeke ku hava na yin'we yi nga ta ka yi nga yi nga vi kona va lulamiseriwile swilo swa vona ku vona leswaku va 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 kona swa endleka ka ti-festival tin'wana khalanga twa ku se khalangi kwini mi yi tshembise khalanga ka ya hina va ta va ko hinkwavo Ni tsakisa hi ku a ni kha ni bula na tatana Mhangwani kwala vhikini hi twananini ku va ta ta va ta va ta va ta va ta va koka masagwadi lawa eh ni ni vone mi rhumele na nxaxamelo wa ku tinqambi nqambi leyi ta nghena hi nkarhi lowu nqambi leyi ta nghena hi nkarhi lowu leswi swi vulaka ku sweswi ni byeleni ku hi kota ku byela vayingiseri ku hi pfula hi nkarhi muni tigede hi mhaka ya ku hina hi veke na minkarhi ya ku nqambi yi yo sungula yi ta sungula hi nkarhi muni ntirho wu ta sungula hi nkarhi muni ku ndlela ku lava va lavaka ku hlwela va ta vhe va swi vona ku himpela xinamu xa wu dlaya nkwahla Okay ni ta vulavula ngopfu hi wa Mugqivela ntirho lowu nga wa mani na mani ya lowu nga tirhiseku xirhambo lowuya wa wa mundzuku wu na swirhambo leswi nga na nkarhi kambe wa Mugqivela tigede ti ya pfula hi awara ya nharhu ti ta va ti pfurini eh, awara ni ngo awara ya nharhu mm. eh, loko ni nga hoxisi ti ta va tigede ti pfurini ku vanhu se va sungula ku nghena ivi ntirho wa hina wa ku nyika masagwadi khalanga wu ya sungula hi awara ya tsevu ehenhla ka nhloko 1800 mm. hi sungula masagwadi ivi endzhaku ka sweswo hi ya va na na festival hi kunguhate ku masagwadi ya hina loko swi famba kahle ku va tiawara timbirhi ntsena 8 o'clock hi langutele ku se hi sungula festival se ku sungula ku jayivhiwa eh masagwadi ya va ya herile kambe xin'wana lexi ni ni kombelaka ku va mi ni pfumelela ni vula xona khalanga hi na top 5 leyi nga simekiwa hi Musumbhunuku eh n'wana n'wa tanihi hi ambassador wa vuyimbeleri va kombisile ku Rose Chavalala i le ka number mani hi ti-votes tingani mani i le ka number mani hi ti-votes tingani mhaka leyi ni vavisaka ngopfu vayingiseri va rhandza nqambi hi nomo a va vhoti tivhoti letiya tin'wani ti tsema nhlana loko hi languta ku ri tinqambi leti hi hleketa ku va dumini hayi yi dumini ti dumini hi hleketela leswaku hi ta kuma ti-votes to tala mara ku na kun'wana laha ni nga vona nqambi yin'wana yi nga fikangi na le ka 10 ma yi vona khume ra ti-votes yin'wana nqambi yi ri ka 1000 something so lexi a ni lava ku xi kombela ka vayingiseri a hi vhoteleni tinqambi ta hina leti hi ti vhotela ende loko hi heta masagwadi hi ta humesa mbuyelo nxaxamelo ku ri swi tikomba ku artist X i na ti-votes tingani loyi i wine hi tingani hi ta byi humesa vuxokoxoko byebyo mi byi vona ende lava va nga vhoteki hi vona va nga ta tlhela va rhanga va ku he a swi fambangi kahle ku ri ku voho va ti tiva ku a ni vhotanga so a hi tindleleni favor hi hi hlayisa timbilu ta hina vayingiseri hi ku loko hi ha vilela ku loyi a fana a winile loyi a fana a nga winanga hi vavisa rihanyo ra hina so endleleni timbilu ta hina ti favor ku hi va na peace of mind hi tsaka hikuva hi vhota ku na loko nqambi leyi ni nga yi vhotela yi wina ni tsaka na loko yi nga wini ni nga kwati ku a ni yi vhotanga se ni lava ku hi hi ringeta ku once nyana hi twela timbilu ta hina vanhu va Xikwembu Ey, a ta hla- a ta hlamala yi nga vulanga a ta hlamala famu yi nga vulangi sweswo eyi Rosana ku ri timbilu ta hina hi nga ti tikiseli kalanga a hi vhoteni hi Ey, a ta hla- a ta hlamala yi nga vulanga a ta hlamala famu yi nga vulangi sweswo eyi Rosana ku ri timbilu ta hina hi nga ti tikiseli kalanga a hi vhoteni hi vhotela tinqambi leti nga sala ka top 5 a ni letiya tin'wana already se yi chayini yi ti pfurini. Leti sweswi hi nga se chayaku a hi va vhoteleni. Hi ta tsaka hi yima hi ku yes hi tirhisa data ya hina hi tsala na le ka ti-social media platforms ku ri congratulation Khalanga Pat Mathebula. Hi ki mi swi tiva ku mi n'wi vhoterile. Mi nga yi mi ya ku Khalanga Pat Mathebula ka social media va n'wi rhobile. Ku ri ku ma ti tiva ku n'we n'wina mi nga tsala a mi vhotanga. Ni mi twile sesi wa mina. Awara ya nharhu tigede ta pfula. Mathikithi ku hava ya mahala Khalanga. Lama ma nga koma mahala hi lama loko kwala ka minongonoko yi ma winisiwaka na loko hi ri hi ri kolomu hi nga ta va hi ri kona ma winisiwaka ka Rose Chabalala ku hava na rin'we ene ma VIP ma pfarini ku sele ra R200 na wona ma le ku fambeni ene a mathikithi a ma nge xavisiwi ageyitini xo hetelela hetelela Khalanga a va swi tivi vanhu hi ta va hi ri na ti-scanners hi hi antswise swinene vuhlayiseki laha ku ngheniwaka hi kona ku ta va ku ri na ti-scanners leti nga ta ti scanner hi na kwalomu ka khume ra tona lembe leri nga hela a hi ri na timbirhi se van'wana a va ringetana la ku hi bayizisa so lembe leri vanhu va nga zi va teka ti-chance hi ku ta na mathikithi ya ti-fake hi ku a va nga ngheni hi ta va hi ri na ti-scanners ta ku huma ka Computicket ku tiyisisa ku thikithi leri i ra ntiyiso hi rona leri pfumelaka ku va ri hundza laha. Hayi ni mi khensile. Ene mathikithi a ma xavisiwi a gate-ini. Eh ni mi khensile Rosanna khensa swinene. Na na na, na maxaka a hi niki mo xaviwa a kwele ya Computicket. Mo xaviwa mani mathikithi a hi pambuleli na maxaka. Ho mo xaviwa. Me ni ri voni rin'wana ri karhi ri xaviwa leswi ya ma VIP ma ha ri kona ni swi vonini. Eh, Ni swi ra vonini. mina Eh. ku xave mina eh ra mina se ma swi hleketa mara khalanga loko ni xavela ntombi ya mina se ni ta ri kuma ro nyika n'wina tanihi munghana. A ka kwi ka kwi. Ma swi vona mara. A hi hlanganeni i kwele ku hlanganiwaku kona hi khensile i Rosanna hlayisekani. Inkomu khalanga na le ka vayingiseri. A khensa sweswo miyingiseri Munghana Lonene FM tindlela hinkwato fu ti kongoma a Nkowankowa Stadium sale timinete ta ntlhanu la eh ku va hi ta kota ku va hi hambana ka timinete ta ntlhanu leti ni nga sala na tona o yima ni ku byela ku nongonoko lowa humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa kasi ke mina ni khalanga Pat Mathebula mina ni ku teka ni ku yisa le eh a a ku nga na munakisi Phineas Malachi ivi hi twa ku eh va ri namuntlha Kendleka yini leyi va nga kona ni vona swipano swi kha swi nghena laya ku ku ta sunguriwa laji Eh ihlekani khalanga aye mi pfukile papa o hi va lava mani hi lava ku twa ku eh leswa hala Kaapstad swi famba njhani Hi ku Vavas J loko u nga vhoti, Vavas J loko u nga xavi thikithi. Wa ka Malatji ni ri a hi hlanganeni ka xiviko lexi landzelaka. Hayi, hi mi twile Laji, hi mi twile. Hayi hina hina hi la koka hi la koka beke la. Eh mi ta hi kuma kwihi nkonko? Hayi, hi le swirhendzeni swa n'wina. Ah, n'wina sungulani mi basisa yaleyi mi nga na yona leyi ya test match loko loko se yi basile loko yi basile mi ta hi landza loko yi nga se basa i a hi lavi munhu hayi nga ri yi ta tirhisa kanwa ndzhaku ka swona ni mi tlela chikhesi hlayisekani Hi swona siku lerinene papa. A khensa. I mina ke Sphilius Malachi yalo yingisela Munghana Lonene FM a yisa ku ka uh, awara ya mbirhi. Nongonoko dzumba la mina wa sungula eh, na tatana Ike Ngoveni. Yimani mitsundzuxa ku Masagwadi ya 19 ya vunanga bya Xitsonga se ya fikile.